من الشيطان الرجيم فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الاقاويل لاخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من احد عنه حاجزين وانه لتذكره للمتقين وانا لنعلم ان منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح به فسبح باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nabi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Faman tabi'ahum bi ihsanin ila yamiddin ama ba'd Baik Kita lanjutkan pelajaran kita wajah kitab Tafsirun Mayasar Dijisul puluh sembilan Di akhir surah Al-Haqqah Dari ayat Tiga puluh delapan Sampai selesai Kita baca A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Fala uqsimu bima tusyirun wama la tubsyirun. Allah Subhanahu wa ta'ala bersumpah Aku bersumpah dengan apa yang kalian lihat wama la tubsyirun dan apa yang tidak kalian kalian lihat Syekh Abdul Rahman bin Nasir Asy'ari rahimahullah Aku sama Taala bima yubasirul khalqu min jami'il asya' wa ma la yubasirunahu Jadi Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan apa yang bisa dilihat oleh makhluk itu dari segala sesuatu Ciptaan Allah Subhanahu wa taala dan apa yang mereka tidak lihat Baik apa yang mereka tidak tidak lihat. Perhatikan sini tafsir disebutkan di samping. Fala uqasimu bima tubasiruna minal mar'iyyati. Jadi fala uqasimu itu Allah subhanahu wa ta'ala bersumpah. Aku bersumpah dengan apa yang kalian lihat dari al-mar'iyyat. Al-mar'iyyat itu isim maf'ul. Ra'a ya ra. Ya. Mar'i. Mar'iyat. Yang dilih, dilihat. Wa ma la tubasiruna mimma goba'ankum. Dan apa yang kalian tidak lihat dari apa yang goib dari kalian. Ah, Perkara-perkara nah, perkara -perkara goib. Ya, perkara-perkara go, -perkara goib. Ini luas cakupannya. Apa yang kita tidak lihat. Bisa dipahami? Sekarang saya tanya. Ketika ada sumpah, ada berapa perkara yang harus ada? Ketika ada kosam, ada ada berapa perkara yang harus kita cari? Ada empat. Yang pertama, kosam itu sendiri. Mana? Di sini lafadznya jelas. Ukosimu. Saya bersumpah. La bukan la Nafiah Bukan juga la nahiyah. Jadi tidak menafikan, tidak melarang. Jadi aku bersumpah siapa? Allah Subhanahu wa taala. Sekarang al-muqsim kedua, yang bersumpah siapa yang bersumpah? Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada sumpah, ada yang bersumpah. Kemudian yang ketiga al-muqsam bih. Jika yang bersumpah Allah Subhanahu wa taala Allah bersumpah dengan apa? Di sini dengan apa? Bima tubsiruna wa ma la tubsir. Dengan apa yang kalian lihat dan apa yang tidak kalian lihat. Kemudian apa yang disumpahi? Al-Muqsam Ali. Innahu laqawlu rasulin karim. Perkara yang sangat agung. Sangat luar biasa besarnya. Sungguh betul-betul dia apa ini dia? Itu Al-Quran betul-betul. Ucapan yang diturunkan kepada Rasul yang mulia. Itu ucapan Allah, kalamullah. Ini subhanallah jelas sekali. Al-Quran, kalamullah. Innahu laqawlu rasulin karim. Perhatikan tafsirnya samping. Ay innal qur'ana la kalamullah. Jadi ada inna tawqid, ada lam. Yang juga maknanya tawqid. Sama innal insana la fi. Ada lam. La fi husrin. In, sini, sini, innahu la qawlu rasulin karim. Ya sungguhnya Al-Quran adalah la Betul -betul kalamullah. Ada lam. Betul-betul kalamullah. Kenapa disandarkan kepada Rasul yang karim? Karena yatluhu Rasulun aldi mushsharofi wal fadl. Al-Quran adalah kalam Allah yang dibaca oleh Rasul yang sangat agung kedudukan dan keutamaannya. Rasul yang mulia. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Al-Quran ini diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Allah sampai bersumpah fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiru. Innahu laqaul rasulin karim. Jadi pahami? Baik. Perhatikan di sini Allah Subhanahu wa taala setelah menyebutkan bahwasanya Al-Qur'an betul-betul Kalamullah yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibacakan kepada manusia. Allah menepis tuduhan-tuduhan orang-orang -tuduhan musyrikin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perhatikan kata Allah Subhanahu wa ta'ala wa ma huwa biqauli sya'ir qul lamma tu'minun. Jadi wa ma huwa, huwa kembali ke mana? Al-Quran. Kalamullah. Jadi Al-Qur'an itu bukanlah biqauli sya'ir, ucapan penyair, perkataan penyair. Bukan sya'ir. Dan ini dibuktikan oleh kenyataan. kisah-kisah ya, yang sampai kepada kita dari hadis-hadis yang sahih itu menunjukkan hal tersebut. Ya, jangankan Al-Qur'an khutbatul hajah saja. Ya. Ketika didengar oleh salah seorang sahabat sudah angkat tangan. Ya. Angkat tangan dalam artian apa? Dia tidak bisa mengimbangi kehebatan susunan katanya, bahasanya, kedalaman maknanya. Tidak bisa. Sampai disebutkan ya makna dari khutbatul hajah itu sampai ke kedalaman lautan yang paling paling dalam. Itu baru khutbatul hajah. Bagaimana lagi kalau Al-Quran? Oleh kerana itu kita sebutkan faedah dari surah Al-Qalam. Nun wal-Qalami wa, wa ma Huruf-huruf muqatta'ah ini. Alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, alif lam lim, ra, ham, mim ra, hamim, qaf dan seterusnya. Ini tantangan kepada orang-orang musyrikin. Datangkan yang semisal ini. Ini huruf kalian pakai juga dalam bahasa kalian. Ya. Ini huruf kalian pakai juga dalam bahasa kalian. Kalau memang kalian mengatakan ini ucapan penyair, datangkan ya. Ya, tukang syair saja angkat tangan. Orang jago asra saja jago syair angkat tangan. Tidak ada yang bisa menandingi Al-Qur'an. Itulah mukjizat Al-Qur'an. Ya, Nabi Allah Subhanahu Wa Taala sucikan tuduhan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini bukan ucapan seorang penyair. Dan ingat, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu ummi, ummi, la yakra wa la yaktub. Ya, tak bisa baca, tak bisa nulis. Jawabnya. Bersama dengan itu Nabi datangkan sesuatu yang tidak dibas, bisa datangkan sama orang-orang yang jago baca tulis ya orang orang-orang yang jago sastra tidak ada tidak bisa ditanding kehebatan kemudian kata Allah kuali lama tuh minum sangat sedikit dari kalian yang beriman perhatian kata sebutkan sini tafsir walaysa biqauli syair jadi masih itu ditafsirkan dengan laisa berarti mana nah nafiah manya nah nafiah Jadi walaysa biqawli syairin kama taz'umuna. Jadi Al-Quran itu bukanlah ucapan penyair sebagaimana yang kalian sangka, yang kalian kira. Kali lama tu minum sangat sedikit kalian beriman. Wama yeah. atau wala biqauli kahin dan juga Al-Quran tersebut bukan ucapan kahin dukun. Yeah. bukan ucapan dukun. sedikit dari kalian yang mengingat ya menyadari memperhatikan perbedaan antara Al-Qur'an dengan hal tersebut jauh sekali sesuatu yang tidak ya ada apa-apanya dibandingkan dengan Al-Qur'an ya ucapan penyair ucapan tukang sihir ucapan dukun tapi pastikan tafsirnya samping. walaisa bisa ja'in kasajil kuhani. Al-Qur'an itu bukan sajak. Itu bacaan-bacaan. Ya, yang dibaca oleh kuhan, oleh dukun. Kalau orang bilang apa mantra-mantra, baca-baca. Qul lamma yakunu minkum tadhakkurun wa ta'ammulun lil farqi bainahuma sangat sedikit. Ya. Dari kalian yang mengingat memperhatikan perbedaan antara keduanya itu antara Al-Qur'an dengan ucapan punya penyair dengan ucapan duk dukun jauh sekali tidak ada bandingannya Baik Bisa dipahami ini Dan ini perhatikan kata Syekh asy dirahimahullah tuduhan ini yang dilantarkan oleh musuh-musuh Allah bahwasanya nabi tukang sihir nabi ya syair tukang syair ini yang menjadi sebab mereka mengatakan ini itu karena adamu imanihim wa karena memang dari awal asalnya mereka tidak beriman ya tidak mau menerima Ini pokok ya. Ketika mereka tidak menerima, Samara dia bilang, "Nabi tukang sihir, nabi penyair." Allah bantah, "Wa ma huwa biqaul sya'ir wa la biqaulika kahin." Allah bantah. Bukan, tapi apa? "Innahu laqaulu rasulin karim." Bisa dipahami? Tadi disebutkan lanjutan ayatnya, "Tanzilum mir rabbil alamin." Bisa dipahami ini? Tayyib. Karena kata Syekh, "Fa law amanu wa tadhakkaru la'alimu ma yanfa'uhum wa yadhurruhum." Karena seandainya mereka beriman dan mereka sadar, mereka maka mereka akan mengetahui apa yang bermanfaat bagi mereka dan apa yang bisa membahayakan mereka. Jadi karena dari asal, dari awal asalnya mereka tidak mau beriman, ya sudah. Dilemparkanlah tuduhan-tuduhan. Sama di ayat-ayat sebelumnya, di surah Al-Mutaffifin apa mereka bilang? Asatirul Awwalin. Dongeng-dongengnya Dungin cerita-ceritanya orang-orang terdahulu. Ya, orang-orang terdahulu, terdahulu. Ini dikatakan ucapan penyair dan ucapan ya tukang sihir, ucapan dukun. Ini dinafikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah sucikan ya rasulnya dari tuduhan-tuduhan ini. Ya, termasuk Al-Qur'an. Al, -Qur, Al Kemudian Allah tegaskan tanzilum mir rabbil alamin. Al-Qur'an itu adalah sesuatu yang diturunkan dari Rabbul Alamin. Ya, sesuatu yang diturunkan dari Rabbul Alamin. Wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Yang dibawa oleh malaikat Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini bantahan ya, setiap antum dapat yang seperti ini bahwasanya Al-Qur'an itu diturunkan Maka ini bantahan bagi orang yang mengatakan Allah Subhanahu wa taala di mana-mana, berada di semua tempat. Ini keyakinan batil yang sangat rusak. Dan ini bertentangan dengan apa? Akal fitrah dan yang lainnya. Sini Allah sebutkan Al-Qur'an turun dari Rabbul Alamin. Namanya turun dari mana? Dari atas ke bawah. Berarti Allah di mana? Allah di atas bahkan Allah yang paling atas yang paling tinggi. Sembihisma Rabbikal A'la. Ya. Antum sujud apa doanya? Subhana Rabbiyal A'la. Antum kita akui. Cuma orang tak ngerti bahasa Arab tak paham. Tidak apa? Tidak paham. Yang paling tinggi tidak ada di atas Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Oleh kerana itu orang berdoa ke mana? Hmm. Angkat tangan ke mana? Berdoa begini. Hah? Allah memang di mana-mana berarti tangannya ke mana-mana kalau beruang. orang berdoa. Orang berdoa angkat tangan ke atas. Paham ini? Eh, paham ini? itu kalau diuraikan banyak panjang. Ini di antaranya ini, Tanzilum mir Rabbil Alamin. Al-Quran itu diturunkan dari Allah Subhanahu wa taala Rabbul Alamin. Berarti Allah di mana? Allah di atas. Kalau di sini, perhatikan kata kata apa disebutkan tafsir sini. Walakin Nahu kalam Rabbil Alamin, Allah yang anzalahu ala Rasulih Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi Al Quran itu bukan ucapan penyair, bukan ucapan dukun, bukan sihir. Walakin akan tetapi hu hu kembali ke mana? Akan tetapi Al-Quran adalah kalam Rabbil Alamin. Ucapan Allah Subhanahu wa ta'ala Rabbul Alamin alladhi anzalahu ala rasulih. Yang Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan kepada rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dan ini menunjukkan bahasanya beliau adalah betul-betul utusan Allah Subhanahu wa taala. Bersamaan dengan huruf-huruf yang dipakai sama, lafaz lafatnya berbahasa Arab, itu orang-orang Arab tidak bisa mendatangkan yang semisal. Dia bisa mendatangkan yang semisal dengan Al-Qur'an. -Qur, Al Baik. Sudah cukup sampai sini? Perhatikan kemudian Allah Subhanahu wa taala ya menyebutkan walau taqawwal alaina ba'dhal aqawil seandainya dia ya, fa'ilnya dhamir mustatir fihi jawazan takdiru huwa wa kembali kepada nabi SAW. seandainya dia itu nabi Muhammad SAW alaihi wasallam taqawwala ya mengakui sesuatu yang kami tidak pernah ucapkan artinya tau taqawwala tafa'ala ya ba'dhal aqawil ya takawul علينا بعض الاقوام semadinya nabi mengaku ya sesuatu perkara yang kami tidak pernah ucapkan disandarkan kepada kami itu kepada Allah Subhanahu wa taala la akhadna minhu bil yamin maka kami akan menyiksa dia dengan dengan kanan ya dengan dengan kanan Di sini Allah Subhanahu wa taala mengancam ya seandainya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mengada-ngada mengklaim sesuatu yang Allah tidak pernah ucapkan. Kemudian sandarkan kepada Allah. Ya. Maka pasti Allah Subhanahu wa taala akan menghukum beliau. Dan itu tidak terjadi. Itu tidak tidak terjadi. Tapi Allah sini nampakkan bahwasanya Al-Quran ini terjaga. Ya. Bukan dari Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan. Tapi dari Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana yang sudah disebutkan di ayat-ayat sebelumnya. Innahu laqawli rasulun karim. Kemudian ditegaskan di akhir. Tanzilu min rabbil alamin. Jadi seandainya Nabi Muhammad SAW itu taqawwala alayna ba'dal aqawil ya, maka pasti akan ada hukuman segera. Ya, hukuman yang ditunda-tunda disegerakan. Ya, itu tidak terjadi. Nabi SAW ya 23 tahun, Alhamdulillah. Ya, aman. Ini menegaskan maksudnya betul-betul Al-Quran itu datangnya dari Allah SWT. Bukan dari Nabi SAW. Bukan bukan ucapan beliau ya, karangan beliau bukan. Tapi tanzilum mir rabbil alamin. Dengan tafsir samping kan wala widda'a Muhammadun alaina syai'an lam nakulhu seandainya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idda'a mengklaim mengakui alaina atas kami syai'an sesuatu yang lam nakulhu yang kami tidak pernah ucapkan syai'an nakirah setelahnya jum jumlah. Seandainya Nabi mengakui sesuatu yang kami tidak pernah ucapkan baru sendarkan kepada kami, Maka apa? La <manyi> akhadnahu la akhadna minhu bil yamin ay lan taqumna minhu wa akhadnahu bil quwwah wal qudrah. Coba lihat. Kami akan hukum ya. Dia dengan kekuatan, dengan qudrah. Kemampuan. Karena kuat akulishain di mayamini karena kekuatan segala sesuatu itu di di kanan ya kita lihat tangan saja tangan yang kuat ya tangan kanan setiap segala sesuatu itu kekuatannya itu di di kanannya maksudnya dengan kuat Allah akan hukum siksa dengan kekuatan yang luar biasa ya ancaman yang sangat keras Dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan amanah dengan sempurna, tidak ada yang ditambah, tidak ada yang dikurangi. Jadi kita balik, kita lihat kondisi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam aman-aman saja, karena seandainya Nabi mengadakan, ya, menyandarkan ucapan, yang bukan ucapan Allah, pasti sudah dapat hukuman, dan Nabi tidak, ya, kita lihat, bahkan sampai akhir hayat, tidak ada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam. keadaan afiat. Dalam keadaan afiat. Bisa dipahami? Baik. Dia sampai di situ. Summa laqata'na minhun Seandainya Nabi mengadakan-adakan atas kami, sebagian ucapan maksudnya, ya, mengklaim sesuatu yang kami tidak pernah ucapkan, maka kami akan putus darinya al-watin. al, -watin. al -watin itu pembuluh darah yang sambung ke jantung. Yang nyambung ke jantung yang kata Syekh As-Sidi rahimahullah perhatikan kalau ini diputus maka orang akan meninggal idzan qata'a ma ta minhu insan kata Syekh As-Sidi rahimahullah kalau ini putus terputus maka orang akan meninggal ancaman yang, yang sangat keras Perhatikan tafsir samping Thumma laqata'na minhu watin ay thumma laqata'na minhu niyata qalbihi. Kemudian kami akan putus darinya pembuluh darah urat qalbi itu jan jantungnya. Taip. Sampai di situ tidak fama minkum min ahadin anhu hajizin. Karena Allah sudah hukum. Ya, tidak ada satupun yang bisa menghalangi hal tersebut. Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Tidak ada seorang pun yang mampu dari kalian yang bisa menghalangi hukuman tersebut. Perhatikan kata ahadin nakirah dalam susunan penafian. Penafi, penafi. satu pun. Tidak ada yang bisa menghalangi, mencegah Taib. hukuman tersebut ketika Allah Subhanahu wa taala tetap tetapkan. Perhatikan tafsir samping fala yaqdiru ahadu minkum ayyah jiza anhu iqabana. Jadi tidak ada seorang pun di antara kalian yang mampu untuk menghalangi menghajiz ya menghalangi darinya hukuman kami. Bisa dipahami? Ya, Dan ada yang bisa tahan, tidak bisa dicegah. Ya, tidak ada yang bisa halangi hukuman tersebut kepada beliau. Itu kalau walau taqawwala alaina. Itu kalau beliau mengadang-adakan ucapan yang bukan ucapan kami. Dan Nabi SAW berada di atas afiat sampai meninggal. Berarti apa? Itu ucapan nabi? Nabi bikin-bikin? Tidak. Nabi aman. Ya, selamat. Oleh kerana itu hati-hati itu para pendusta. Ya. Para pendusta mengaku nabi. Ya, nabi-nabi palsu. Ya, bikin juga wahyu-wahyu palsu. Orang-orang ha. begitu tidak lama. Ya, oleh tidak bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lihat akhir ceritanya. Musailamah Al-Kadzdzab dan seterusnya. Kalau dia tidak bertobat, tidak bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling dekat dari kita siapa? Mirza Gulam Ahmad. Mirza Gulam Ahmad ini mengerikan. Ya. Kita melihat sejarah kehidupannya, akhir kehidupannya bagaimana dia. Nauzubillah. Ya, ini nabi palsu. Mengaku Nabi. Kan? Nabi kan berarti apa yang dia ucapkan? Wah, wahyu. Dan ini nyata pernah dibikin-bikin sama ya, Musailamah Al-Kadzab. Saya salah sebutkan. Dia bikin-bikin katanya wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa menggelikan, ya. Dia cuma coba bikin mau tandingi Al-Qur'an. Enggak bisa. Ya, tidak bi bisa. Kemudian terakhir Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wa innahu latadhkiratul lil muttaqin. Maksud tentang Al-Qur'an. Ya sungguhnya Al-Qur'an adalah tadhkirah betul-betul peringatan untuk orang-orang yang beriman. Orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Wa innahu latadhkiratul lil muttaqin. Jadi innahu kata Syekh Hasyim rahimahullah Al-Qur'an Al-Karim. Jadi sesungguhnya Al-Qur'anul Karim la tadhkiratun lil muttaqin. Baik, kata Syekh sini ya tadhakkaruna bihi masaliha dinihim wa dunyahum. Dengan Al-Qur'an orang-orang bertakwa itu bisa mengetahui maslahat-maslahat untuk agama mereka, untuk dunia mereka, wa wa ya'maluna 'alaiha. Sehingga mereka bisa tahu dan mereka mengamal beramal di atasnya. Beramal di atasnya. Yudhakiruhum al-aqaidat diniyah wal-akhlaqal mardiyah wal ahkam syar'iyyah fa yakununa min al ulama' ar wal ibadil arifin wal ilm wal aimmatil muhtadin atau Mahdiyin. Baik. Al-Qur'an itu mengingatkan mereka ak akidah akidah agama yeah. akhlak-akhlak yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala hukum-hukum syar'i sehingga mereka menjadi ulamair rabbaniyin hamba-hamba Allah yang arifin yang mengenal rabb wal a'imatal mahdiyyin dan mereka yang akan jadi pemimpin-pemimpin yang diberi petunjuk Ini Al-Qur'an wa innahu la tadhkiratul lil muttaqin. Tajib. Oleh karena itu jangan heran di awal surah Al-Baqarah sebutkan apa? Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fih hudan lil muttaqin. Hudan lil muttaqin. Hudan di sini disebutkan dalam bentuk nakirah apa? lit ta'dhim Tangkir di sini lihat mengagungkan hidayah sebesarnya hidayah Al Quran tersebut. Untuk siapa disebutkan sini? Lil muttaqin untuk orang-orang yang bertakwa. Untuk orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena hanya orang-orang yang bertakwa yang bisa mengambil manfaat dari Al Quran yang berbuah menjadi hidayah yang membimbing dirinya dari kegelapan dan kegelapan menuju cahaya. Taib. Perhatikan di bawah sini, samping. Inna <tik> hadzal Qur'ana la'izatun yamtasiluna wa yajtanibuna sungguh Al-Qur'an ini jadi innahu ditafsirkan dengan Al-Qur'an, ya. Ini tafsir ya. Innahu <tik> ay Al-Qur'an. Sungguhnya Al-Qur'an ini datang kiratun ay la'izatun. Itu betul-betul merupakan nasihat. Ya, idzah dari wa'adzah ya'idhu. Ya, nasihat. Ya, ya, peringatan untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa orang-orang bertakwa? Alladzina yamtathiluna awamirallah. Orang-orang bertakwa adalah orang-orang yang melaksanakan perintah-perintah Allah. Dan perintah Allah terbagi dua, ada yang wajib, ada yang sunnah. Wa yajtanibuna nawahiyahu dan mereka orang-orang bertakwa itu meninggalkan larangan-larangan Allah dan larangan juga du, dua ada larangan maknanya haram ada yang mak, makruh. Baik. Bisa dipahami ini? Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala wa inna la na'lamu minkum mukadzibin. Dan sungguhnya kami betul-betul mengetahui bahwasanya ada di antara kalian yang mukadzibin yang mendustakan Al-Quran, yang tidak mau menerima Al-Quran, tidak mau beriman terhadap Al-Quran tersebut, menolak Al-Quran tersebut. Kami betul-betul tahu ada yang seperti itu. Ayy. Wa inna lana'alamu anna minkum may yukadzibu bihadal Quran ma'awuduhi ayatihi Sungguh kami betul-betul mengetahui bahasanya ada di antara kalian may yukadzibu bihadal Quran orang yang mendustakan Al-Quran ini. Tidak mau beriman, tidak mau mengakui Al-Quran. Maksudnya, Al-Quran kalamullah. Tanzilu min Rabbil Alamin. Padahal ma'awuduhi ayati. Bersamaan dengan jelasnya ayat-ayat Al-Quran. Terangnya ayat-ayat Al-Quran. Masih ada juga yang mendustakan. Tidak mau beriman. Dan ingatnya mendustakan Al-Quran itu kekufuran jelas ya ya kufur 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 akbar kufurnya kufur akbar tay wa innahu la hasratun ala al kafirin tay wa innahu la hasratun ala al kafirin apa hu di situ apa artinya ay wa inna takdziba bihi tafsir muyassar sebutkan hu adalah at takdzib bil Quran. Ya, sungguhnya dia adalah kerugian, penyesalan untuk orang-orang kafir. Di sini tafsirkan dengan apa? At takdziba bihi. Wa inna at bihi lana ba lana damatun azimatun alal kafirin. Alal kafirin bihi. Hina yarawna azabahum wa yarawna na'imal mu'minin bihi. Subhanallah ya, perhatikan. Jadi wa innahu la hasratun alal kafirin artinya sungguhnya mendustakan Al-Qur'an itu betul-betul la -betul hasratun akan menjadi nadamah, penyesalan yang sangat mengerikan. Sangat besar alal kafir atas orang-orang kafir. Alal kafirin nabi. Atas orang-orang kafir yang mendustakan Al-Qur'an. Jadi di dunia ini kan mereka mendustakan Al-Quran. Tidak mau beriman, tidak mau menerima. Ya, Bahkan mengatakan Al-Quran ini ucapan penyair, ucapan tukang sih, tukang sihir, dukun. Nanti ya di hari kiamat ini akan menjadi penyesalan yang sangat luar biasa mengerikan atas mereka. Dan mereka sudah kufur. Kapan ini? Hina ya Ketika mereka sudah melihat dengan mata kepala azab yang akan mereka rasakan. Wa ya rawna na'imal mu'minin. Itu ketika mereka melihat kenikmatan yang diberikan kepada orang-orang beriman. Jadi ini ancaman dari Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang mendustakan Al-Qur'an tidak mau beriman kepada Al-Qur'an. Wa innahu lahasratun 'alal al kafirin. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala wa innahu yakin. Nah, sungguhnya Al-Qur'an itu diterjemahkan Diterjemahan, Diterjemahkan dengan kebenaran yang meyakinkan. Ini terjemahan ya. Saya baca terjemahan. Apa, tafsir sebutkan apa? Wa innahu la haqqun sabitun wa yaqinun la syakkafih. Al-Quran itu betul-betul kebenaran yang sabit. Yang kokoh. Dan keyakinan yang tidak ada keraguan sedikit pun dalamnya. Ini namanya haqqul yakin. Jadi ada ilmu yakin, ya ainul yakin, hakul yakin. Ilmu yakin, ainal yakin, hakul yakin. Jadi sama dengan apa yang disebutkan tadi. Maksudnya, dalikal kita bola roy bafi. Al Quran tidak ada keraguan sedikit pun dalamnya. Isinya kebenaran, ya, keyakinan, ilmu yang pasti, tidak sedikit pun keraguan padanya. Ya. La raiba fi, raiba naki, nakira dalam susunan apa? Penafian. Apa maksudnya itu tidak ada keraguan sedikit pun? Berarti anu pasti. Ya. Anu benar. Apa yang dikhabarkan ya, yang telah terjadi itu pasti terjadi. Sudah terjadi. Apa yang dikhabarkan dari perkara-perkara ghaib yang akan terjadi itu pasti terjadinya betul adanya seperti itu. Nah, itu Al-Quran. Kemudian terakhir Allah Subhanahu wa taala berfirman fasabbih bismi rabbikal azim. Maka sucikanlah Allah Subhanahu wa taala dengan nama rabb yang maha agung. Bismi rabbikal azim. Ai fanzihillaha subhanahu amma la yaliku bijalalihi. Maka sucikanlah Allah subhanahu wa ta'ala dari apa yang tidak sesuai dengan kebesaran dan kemuliaan Allah. Dan berzikirlah engkau dengan namanya yang agung. Wadkurhu bismihil azim. Taib. Ini tasbih. Ya. Kita mensucikan Allah subhanahu wa ta'ala dari seluruh perkara yang tidak layak, tidak pantas dengan kebesaran dan keagungan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ini tentunya dengan ilmu. Ya, kalau antum belajar akidah ya, pembahasan tentang asma wa sifat antum akan dapati kelompok-kelompok yang menyimpang dia sucikan Allah Subhanahu wa taala pada perkara yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan untuk diri dirinya ini mengerikan tak balik-balik Allah sendiri tetapkan untuk dirinya bahwasanya saya begini saya begini saya begini kemudian dia sucikan Allah dia nafikan tersebut dengan alasan mensucikan Allah ada seperti itu, ada. Ya, dia nafikan sifat-sifat Allah, dia nafikan Allah tidak begini, tidak begini. Padahal itu hakikatnya lawan dari mensucikan Allah. Tapi dia anggap itu mensucikan Allah. Wasabih bismi rabbikal azim. Baik. Di sini selesai tafsir surah Al-Haqqah, surah Al-Haqqah. Baik, dihafal ya? Dihafal sedikit-sedikit. Nanti kita masuk surah Al-Ma'arij. صراخ سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت سفرك واتوب اليك